Silav gelê xwe Em di wana xwe virke dest pê keyin bendê heftê pişka du ke ew jî babetê ladana hevsengiyê ye. Gelê xwe Ev guherîna xestiyê yan pestanê yan pila germiyê. Barê hevsengiyê dihête guherîn û birên rêjeyên karlêkirî û berhematiyan jî di barê hevsengiyê de dihêne guherîn. Û bi ladana hevsengiyê bi arestê dixwazîtin. Û li vêrê gelê xwe me binemayekê heye ku dê ladan li dî vî binemayî çîtin ku ew jî binemayê Le Chatelier ye. Binemayê Le Chatelier çi dibêjît gelê xwe Bijît eger sîstemeke hewseng kevîte ber girjiyekê hewsengî beref ewî lay la didetin ku bîte egerê nemana ew ê girjiyê. Anku demê girjiyek serleyekî karlêkê rî bidet gelê xwe çi karlêker bît yan berhem bîtin. Ladan dê beref wî aresteyê veçîtin ku bibîte eger ku ew girjiye li ser vî barê hevsengiyê nemînîtin û dê bi meberekî hevsengiyê nî peyda bîtin. Gelê xwe Xala yekê ya ku kartekinê li barê hevsengiyê biketin ew jî guherîna xestiyê ye. Gelê xwe guherîna xestiyê barê hevsengiyê dê te guherîn. Belê cêgirê hevsengiyê nayê te guherîn. Her wekî me pişka yekê de gotî li bendê heftê me gotî tenê cêgirê hevsengiyê bi guherîna pila germiyê dihê te guherîn. Û sebaret guherîna xestiyê jî gelê xwe demê em xestiya madekî zêde bikin çi ew made karlêkerî bît yan jî berhemhatî bîtin dê ladana karlêkê beref layê dîtir vebîtin. Û demê em xestiya madekî kêm dikin çi ev made karlêker bît yan berhem bîtin dê ladana karlêkê bi heman ariste bîtin. Û divêtin gelê xwe tabiyan li vêrê em ji bîr nekeyin. Tenê guherîna xestiyê di ser ewan mada bîtin evên doxên avgêrawe anku ekyo yan jî doxên gazî. Belê ew madên doxê req û şil yên xawên ku guherîna xestiya wan a kartêkirinê li barê hevsengiyê nagetin û me pişkaya êkê de got bû xestiya van mada jî nahête nivêsîn îtiyasa cêgirê hevsengiyê de. Heger em bên wek ronkirine gelê qutabiyan dibêjin eger me karlêkek hebîtin di barê hevsengiyê de madê ey bîte madê B. Em dê dubare de wergirîn gelê qutabiyan. Eger em xestiya vica ev madê di karlêkê dikin yê di barê hevsengiyê ku me gotî gorîna xestiyê dê kartêkirinê li barê hevsengiyê ketin ew made jî divêtin an gaz bîtin yan jî avgêrawe bin gelê qutabiyan. Eger em bên xestiya madê karlêker zêde bikin gelê qutabiyan divêt ladan bo lay dîtir biçîtin. Û eger em xestiya madê di berhem zêde bikin gelê qutabiyan divêt ladan bo layê karlêkerî ve biçîtin da careka dî karlêk zivrî te barê hevsengiyê û ew girjiya li ser barê hevsengiyê nemînîtin. Û her wisa gelê qutabiyan sebaret kêmkirina xestiyan her wekî me berî nûke gotî tenê bo madê di gaz yan jî yên avgêrawe ye. Eger em bên xestiya madê di karlêker kêm bikin divêt ladan bi heman law bihêtin. Anku eger em xestiya madê di karlêker kêm bikin ladan di her bo madê karlêker rîdetin û eger em xestiya madê berhem kêm bikin dê ladan beref molayê madêm berhemhatî çîtin û dabîte eger bo nemana ew ê girjiyê serbarê hevsengiyê. Belê ji bîr nekin gelê qutabiyan me got ew madên doxê req yan jî doxên şil yên xawên bi guherîna xestiya van madan gelê qutabiyan kartêkirinê li barê hevsengiyê de naketin. Anku bi tenê dê wan made wergirîn evên doxê gazî yan jî yên avgêrawe. Gelê qutabiyan hokarê duê kartêkirinê li barê hevsengiyê biketin ew jî guherîna pestanê anku guherîna qebarê. Gelê qutabiyan guherîna pestanê barê hevsengiyê dihête guherîn belê cêgirê hevsengiyê nahête guherîn. Û divê ji bîr neke gelê qutabiyan guherîna pestanê tenê karîgerî heye li ser sîstemê gaziyê hevseng de. Ango divêtin me madên doxê gazî di barê hevsengiyê de hebin. Û her wisa gelê qutabiyan da ku guherîna pestanê kar bikete ser sîstemê hevsengkirî pêdiviya hejmara giştiya molên gazî li her du layên hawkêşê ciyawaz bin anku jimara molên madên gazî layê karlêkerî û layê berhemî divêtin jêk ciyawaz bin. Belê eger hejmara giştiya molên gazî li her du layên hawkêşên hevsengkirî yeksan bin li wî demî pestan kar nakete serbarê hevsengiyê. Anku gelê qutabiyan eger me karlêkek hebîtin bo nimûne H2 komkirinî Cl2 ku ev e gazin berhemê wê jî 2HCl dide me ku ew jî gaz e. Heger em sekinê gelê qutabiyan em jimara molên gaza li her du layê di karlêkê berawird bikin. Karlêkera me du molên gaza yê teyîn û li berhemê jî me du molên gaza yê teyîn. Eger ji mora molên gaza bi tenê li her du layê di karlêkê di yeksan bûn gelê qutabiyan li wî demî pestan kar nakete ser barê. Hevsengiyê. Anku da ka pestan bişêtin kartêkirinê li barê hevsengiyê biket gelê qutabiyan, pêdiviya jimara molên giştî yên gaza li her du layê hawkêşa hawsengkirî divêtin jêk ciyawaz bin. Gelê qutabiyan, eger hawkêşa me hawsengkirî ya gazê, jimara molên giştî yên gaza li her du layê karlêkê ciyawaz bin. Li wî demî aya zêdekirina pestanê dê ladan berev kîşlayî veçîtin û kêmkirina pestanê Tê ladan berev kîşlayî veçîtin. Eger em bi xulvirî gelê qutabiyan nimûnekî werbigirîn, du ên oto bîte ên to o for ku ev karlêka gazî. Demê em tên destpêkê zêdekirina pestanê anku kêmkirina qebarey, çikî zêdekirina pestanê pêçewane digel qebarey dibîte kêmkirina qebarey û kêmkirina pestanê dibîte egerê zêdekirina qebarey. Gelê qutabiyan destpêkê eger em bên ev karlêka hawsengkirî. Em bên pestanê serzêde bikin bo nemana girjiyê. Barê hevsengiyê gelê qutabiyan. Dihête ladan bo layê jimara molên kêmtir. Gelê qutabiyan. Zêdakirina pestanê herdem dê barê hevsengiyê ête guhorîn û dihête ladan bo layê jimara molên kêmtir. Anku em dê sekînê li kîş layê hawkêşê jimara mola kêmtir e dê ladan berev wî layê veçîtin. Di vê nimûna me wergirtî gelê qutabiyan karlêker du mol in berhem êk mol e. Demê em pestanê zêde bikeyn ladana hevsengiyê dişte wî layê jimara molên wî kêmtir Di vê nimûnê de jimara molên berhemî kêmtir e anku ladana me dê berev berhemî veçitin. Û di heman dem de eger em heman nimûne bi xwe werbigirîn gelê qutabiyan bes em bên virê guherîna kêmkirina pestanê werbigirîn. Kêmkirina pestanê anku zêdekirina qebarê. Li virê jî gelê qutabiyan dibêjîn barê hevsengiyê. Dê hête. Ladan bo layê jimara molên mezintir. Demê em pestanê kêm dikin gelê qutabiyan da ku girjî nemîte ser barê hevsengiyê, barê hevsengiyê dihête ladan bo kîş lay, bo layê jimara molên mezintir. Anku demê kêmkirina pestanê ladan dişte kîş lay, jimara molên mezintir. Eger em bisekîne vê nimûna xwe gelê qutabiyan, jimara molên karlêkera du mol in û yên berhema yek mol e, me got kêmkirina pestanê anku zêdekirina qebarê ladana hevsengiyê di berev layê jimara molên mezintir ve çin. Ev e sebaret guherîna pesanê gelê qutabiyan, eger jimara molên giştî yên gaza li her du layên hawkêşa hevsengkirî ne yeksan bin. Belê gelê qutabiyan li vêrê me têbîniyeka dîtir jî ka heye. Têbîniya me dibêjtin guherîna beşe pestanê. Gelê qutabiyan eva me berîn ke behs kirî ev e pestana giştî ya ser hawkêşeka hevsengkirî. Belê guherîna beşe pestanê eger sîstemekî hevsengkirî de Em beşe pestana gazekê bi guharîn, çi zêde keyn yan kêm keyn, wî demî divêt em bira wê gazê zêde yan kêm keyn. Û eger me bira wê gazê zêde yan kêm kir, ramana wê ew e em dê xestiya wê gazê zêde yan kêm keyn. Anku em şên vêrê bêjîn guharîna beşe pestanê, her wekî em bijîn guharîna xestiyê ye, ciyawaz e ji guharîna pestana giştî. Ev e jî gelê qutabiyan sebaret guharîna pestanê ser hawkêşeka hawsengkirî. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê bi xwe du nimûne werbigrîn ser guherîna pila germiyê, nimûnekî ji gelê qutabiyan ser karlêkên germî mij bît û nimûna duwê ser karlêkên germî der bît. Gelê qutabiyan, eger me karlêkek hebîtin ya germî mij, em bên berzkirina pila germiyê bo çêkên carekê û carekê jî nizimkirina pila germiyê bo çêkên. Aya ladana hevsengiyê di bo kî çilayî bîtin û Bihayê cêgirê hevsengiyê dê çilê dê zêde bît yan jî dê kêm bîtin. Gelê qutabiyan eger me karlêkek hebîtin ya germî mij anku îşaretê delta H'ê muceb bîtin yan jî eger me karlêkek dît wiza digel karlêkerekî ramanê ew e karlêka me germî mij e anku arastê rastane dê bîte germî mij û yê pêçewane. Dê bîte germî der. Eger em bên karlêka germî me ji destpêkê gelê qutabiyan berzkirina pila germiyê bo çêkeyn. Berzkirina pila germiyê anko kirdara germkirinê. Gelê qutabiyan kirdara germkirinê de hemî gava dê ladan dîf arasteyê germî mijê ve çîtin. Anko germkirin herdem dê li dîf arasteyê germî mijê çîn. Bo nimûne me karlêkekayî ey komkirinî wizet bîte bî. Wizat gel karlêkera manaya arasteyê rasta wan e germî mij e û yê pêça wan e germî der e. Gelê qutabiyan barê hevsengiyê dê bo kî şilayê te ladan. Barê hevsengiyê dê hête ladan bo layê. Me got germkirin hemî gaval dê dîv kîş aristeyê çîn arasteyê germî mij. Ez vêrê de kîş aristeyê germî jê gelê qutabiyan arasteyê rasta wan e ramana wê ew e ladana me dê bo layê rastê ve çît ango dê bo layê berhema ve çîtin. Ango ladan dê bo layê Rastê anku yê rastewane ve çîtin. Ev e sebaret barê hevsengiyê û ladana wê. Aya bihayê key dê çi lê digelê qutabiyan? Bihayê key jî anku bihayê cêgîr hevsengiyê gelê qutabiyan eger ladan berev berhemî ve çû, li wî demî bira berhemî dê zortir bî diçiya karlêkera û bihayê cêgîr hevsengiyê rastewane digel bihayê Berhema anku bira berhem hatiya wî demî buhayê key dê zêde bîtin. Bele ger em bên gelê qutabiyan. Heman karlêka germî miş em bên kirdara nizimkirina pila germî û boçikên anku sar kirin. Me got eger me ev karlêke hebît ey komkirînî wize bîte berhem wizat gel karlêkera Yanî karlêka rasta wan e germij e û ya pêça wan e dibîte germî der. Gelê qutabiyan me got eger em berzkirina pila germiyê çikin anku germ kirin, germ kirin dê ladan dîf arastê germîmijê çît. Û nizimkirina pila germiyê anku sar kirin. Sar kirin gelê qutabiyan li virê em dê li dîf arastê germî der çîn. Disekeynê. Di vê karlêkê de eger em bêjin nizimkirina pila germiyê bo çêkeyn dibêjîn barê Hevsengiyê dê hête ladan bo layê bo kîç layê gelê qutabiyan. Me got sarkirin dil dîv kîç aristeyê çîn aristê germî der. Vê karlêkê de kîç ariste germî dere gelê qutabiyan aristê pêçewan e. Anku ladana me dê bi aristê pêçewan nebît anku dê bo layê çepê bîtin. Baş e gelê qutabiyan. Bihayê key dê çi lê din? Anku bihayê cêgirê hevsengî gelê qutabiyan heger ladana karlêkê bo layê çepê çû anku dê bira karlêker ya bawtir lê din beramber ya berhem hatiya li wî debî gelê qutabiyan bihayê key dê kêm bîtin. Ev e sebaret karlêka germî miş. Gelê qutabiyan eger em bên heman rûnkirina ser karlêka germîder bihez bikên. Gelê qutabiyan eger me karlêkeka germîder hebû anku delta H a wê sala bû yan jî eger me karlêkek dît wiza di nav berhemî de. Eger wiza di nav berhemî de bû ramana ew e karlêka rasta wan e dê bite germîder û ya pêça wan e dê bite germî miş. Eger em bên carekê berzkirina pila germiyê bo çêkeyn anku germkirinê û carekê jî nizmkirina pila germiyê anku sarkirinê bo çêkeyn. Gelê qutabiyan eger em nimûnekê werbigirîn bî bîte ey komkirinî wize. Wiza di nav berhemî de ramana ew e karlêka rasta wan e dê bîte germî der û ya pêça wan e dê bîte germî miş. Eger em bên berzkirina pila germiyê bo çêkeyn gelê qutabiyan anku germkirin. Gelê qutabiyan germkirin ladan dê dîf arastê germî mijê çîtin. Anku dê karlêka me demê em tên berzkirina pila germiyê çikê ladana dê dîvkîş aristeyê bît arastê germî mijê. Barê hevsengiyê dê hête ladan bo layê. Me got germkirin anku arastê germimijê di vê karlêkê de gelê qutabiyan kîş arastê germimije arastê pêçewan e anku ladana me dê bo layê çepê bîtin. Anku. Karlêka pêçewane. Û gelê qutabiyan me goteke ladan bo layê çepê ço li wêrê dê xestiya karlêke ra zortir bîtin şiya berhemhatiya li wî demî bihayê cêgirê hevsengiyê dê çi lêtin? Cêgirê hevsengiyê digel karlêkeriya peywendiyeka pêçewane anku bihayê key dê Kêm bîtin. Ev e sebaret berzkirina pila germiyê. Gelê qutabiyan eger em bên heman karlêk em bên nizimkirina pila germiyê bo çêkeyn. Nizimkirina pila germiyê anko sar kirin. Sar kirin gelê qutabiyan me gotî herdem sar kirin dil dîf arastê germî derê çîn. Çikî me karlêka me bît bîte ey komkirinî wize wizad nav berhemî de ramane ew e arastê rastewane germî dere û yê pêçewane germî mije. Eger em bên pila germiya vê karlêkê nizm bikin, barê hevsengiyê dê hête ladan bo layê bo kîş lay gelê qutabiyan sarkirin disekînî kîş ariste germî dere dê ladan bo wî lay bîtin. Vêrê aristê rastewane germî dere anku ladana me gelê qutabiyan dê bo layê rastê bîtin. Bo layê rastê anku rastewane. Û gelê qutabiyan eger ladan bo layê rastê çû anku dixestiya berhematiya zortir bişiya karlêkera li wî demî Bihayê key anku bihayê cêgirevsengiyê rastewane digel berhemhatiya heger xesiya berhemhatiya zêdetir li yaşa karlêkera bi wî demî bihayê key dê zêde bîtin. Ev e ronkirina gelê qutabiyan sebaret karlêkên germî-mij û germîder demê em pila germiya germijê berz keyn û nizm keyn û demê em pila germiya germîderê jî berz keyn û nizm dikeyn. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê nimûneyek wergirîn ser binemayê loşelê anku ladana hevsengiyê. Vêrê me pirsiyareke gelê qutabiyan, bîştin heger gaza haydrojîn karlêkê digel gaza klorî ket û bo me gaza klorîdê haydrojînî çêke. Aya eger em bên van guherîna li vê hawkêşa hevsengkirî bikeyn, aya ladana hevsengiyê bi her guherînekê dê berevkêş lay vebîtin û bihayê cêgirê hevsengiyê dê çi lê êt? Dê zêde bît yan kêm bît yan nahête guherîn. Destpêkê gelê qutabiyan me yê heyî bişte me têkirina CL2'ê. Têkirina CL2'ê anku eger em bên bireka CL2'ê zêde bikeyn. Aya ladana karlêkî dê berev kîş lay veçît. Gelê qutabiyan guherîna xestiyê me got deme em layekî karlêkê xestiyê zêde dikeyn ladan dê berev layê dîtir veçît. Anku ladana me dê berev berhemî veçîtin. Belê ji bîr neken me gotî bi tenê di guherîna pila germiyê de cêgirê hevsengiyê dihête guherîn. Anku di guherîna xestiyê de cêgirê hevsengiyê nahête Guharîn. Eger em bên ya ba gelê qutabiyan bijîtin labirna HCL'ê. Ka HCL ev e me di berhemî de hey. Bijît eger em bên xestiya HCL'ê kêm bikeyn. Aya ladana hevsengiyê di berev kîş layî veçît. Gelê qutabiyan me got demê em layekê karlêkê xestiyê kêm bikeyn ladana hevsengiyê di bo heman la bîtin. Anku di her bo layê HCL'ê bîtin. Û li vêrê jî gelê qutabiyan bihayê key nahête guhorîn. Ya cîm gelê qutabiyan bijîtin berzbûna pestanê. Gelê qutabiyan me gotî kengî pestan dê kartekinê li barê hevsengiyê ket. Eger ji mara mola giştî ya gaza li her du layê tawkêşê yeksan nebin. Be li vêre ger em bên bi xwe ji mara mola bi xwe pijmêrîn. Layê karlêkerî molekê bi molek me li karlêkerî me Du molê di gazayê de heyîn. Li berhemî jî de gelê qutabiyan me du molê di gazayê de heyîn. Me berî weke gotibû eger jimara molê di gaza li her du layê di karlêkê têyeksan bin, li wî demî pestan kartêkirinê naket. Boçî çikî li her du layê di karlêkê jimarê di mola Ti yeksan in. Her du lê dikar lêkê me du molê tên ji ber hindê pestan kartêkirinê naketin. Ya dal gelê qutabiyan bijîte nizimbûna pila germiyê. Nizimbûna pila germiyê anku gelê qutabiyan sar kirin. Sar kirin jî anku germî der. Divêtin em bên her du aristê dikar lêkê destnîşan bikeyn. Aya kîş ariste germî der e û kîş ariste germî mij e. Gelê qutabiyan eger wize di nav berhemî de bît. Wî demî arastê rastewane dê bite germî der û yê pêçewane dê bite germî mij. Û di pirsiyarê de gotiye me nizimbûna pila germî anku sar kirin. Me got eger sarkirin me hebû li wî demî dê li dî ladan li dîf arastê germî derê bît. Ta kêşa me de kîş araste germî der e, arastê rastewane anku ladana me dê berev layê rastê veçîtin. Û eger kalêk berev layê rastê ve çû ladana wê, li wî demê xestiya berhemî dê berawirdî digel ya kerlêkerî zortir bîtin. Li heger xestiya berhemî zortir bû, bihayê key jî digel xestiya berhema rastewane, li wî demê gelê qutabiyan bihayê key dê Zêde bîtin. Eger em bêne ya dîv da gelê qutabên ya ha bijîtin labirna êştûy. Kanê êştû ev e me di karlêkerî de êştû heyî. Pisyarê bijîte me eger em xestiya êştûy kêm bikê. Aya ladana hevsengî dî bo kîş lay bît gelê qutabiyan. Wekî bi ya ba da me gotî gelê qutabiyan barê hevsengiyê de demê em xestiya madegê karlêker kêm bikên ladan dê her bo layê wî bîtin. Anku me xestiya êştoyê kêm kir, ladana hevsengiyê dê her bo layê êştoyê bîtin. Belê ji bîr nekin gelê qutabiyan di guherîna xestiyê de key nahête guherîn. Ya wa gelê qutabiyan bijîtin nizimbûna pestanê. Her wekî me berî nûke gotî eger jimara malê di gazel her du layê di kar lêketî yeksan bin, wî demî pestan kartêkirinê Naketin. Yaza gelê qutabiyan bijîtin têkirina handerî. Gelê qutabiyan demê karlêkek yan hawkêşekê di barê hevsengiyê de bît û em handerî ser zêde bikîn, li wî demî hander dê lezatiya karlêka rastewane û pêçewane herdika pêk ve zêde ketin. Anku kartêkirinê li barê hevsengiyê naketin. Anku têkirina handerî kartêkirinê. Naket. Eger em bîne ya ha bijîtin berzbûna pila germiyê. Gelê qutabiyan berzbûna pila germiyê anku germ kirin. Û germ kirin jî me wekî berîn ke gotî dê dîf arisê germî mijê çîn. Karlêka me de kîş arise germî mije yê pêçewane anku ladana me dê beref layê çepê ve çît. Eger ladan beref layê çepê ve çû wî gavê berawirdî xesiya karlêkera dê zortir bîtin şiya berhematiya û buhayê cêgirê hevsengiyê digel ya karlêkera peywendiyeka pêçewane anku li wîrê dê buhayê key dê Kêm bîtin. Û ya dîmayekî jî gelê qutabîn ya gotî kêmkirina qebarê. Gelê qutabîyan kêmkirina qebarê anku zêdekirina pestanê. Belê ji maramolê digaze li her du layê di karlêkê têksan in, li wî demî jî da pest guh kêmkirina qebarê kartêkirinê naket. Ev e nimûnek li ser ladana hevsengiyê. Gelê qutabiyan, eger em vê nimûneka dîtir ser ladana hevsengî werbigirîn, ev e jî curekî dî pirsyara me ye hey bijîtin aya em çil xestiya karlêkera bikeyn û em çil pestanê bikeyn û em çil pila germiyê bikeyn ew madê me xetil bin da kêşay dê xestiya wî zêde bît ango dê birra wî zêde bîtin. Ku me karlêkeka hey gaza du CO karlêkê digel otoyê biketin û du CO bidete me digel birreka wezê ku ew jî bihayê 167 kîlo Col e. Li virê gelê qutabiyan madê CO2 bi me destnîşan kirî. Pirserê de gotî, Ay em 40 xestiya karlêkera bikeyn û em 40 pestanê bikeyn û em 40 pila germiyê bikeyn ku gaza CO2 bira wî dê zêde bîtin. Ramanê di vê pirsiyarê de gelê qutabiyan anku me divêtin ladan berev Lay CO2 biçîtin. Da ku birra CO2 zêde bîtin. Destpêkê gelê qutabiyan. Em dê 40 xestiya karlêkera keyn dê ladan bo layê CO2 çî da CO2 zêde bîtin. Wekî me di gorîna xestiya de gotî heger em layekî karlêka hevsengkirî xestiya wê zêde keyn dê ladan berev layê dîtir veçîtin. Anku li verê gelê qutabiyan em dê bêjîn zêdekirina Xestiya karlêkera. Gelê qutabiyan eger em xestiya karlêkera zêde bikeyn ladan dê bo layê CO2 yê çît bira CO2 jî dê zêde bîtin. Ya duê gelê qutabiyan ya gotê aya em 40 pestanê bikeyn dê ladan bo layê CO2 çît û dê bira CO2 zêde bîtin. Demê em behsî pestanê dikeyn divêt em jimara molên gaza li her du layê karlêkê berawird bikeyn. Gelê qutabiyan li karlêkera me çend molê di gaza hene du komkirinî êk dibîte sê mol û di berhemî jî de me tenê du molê CO2yê teyn anku jimara molê di giştiyê di berhemî du ne û yê di karlêkera sê ne. Me got pirsyara me, me divêtin ladan berev layê CO2yê ve çît. Baş e ladana me berev layê CO2yê bo molê meztir e yan bo molê biçîktir e? Heger em bêsekinî ladana me ji sê mola berev du mol e anku me divêt ladana me berev jimara molê kêmtir ve biçîtin. Madem me divêtin ladana me berev jimara molê kêmtir ve biçît, divêt em pestanê zêde bikeyn. Çikî me têbîniyê di pestanê de gotibû, Zêdekirina pestanê ladan berev jimara molê kêmtir veçît, bes kêmkirina pestanê ladan berev jimara molê mezintir vebiçît. Û li virê me divêt berev jimara molê kêmtir vebiçît, anku em dibêjîn zêdekirina pestanê dê ladana me berev jimara molê kêmtir vebiçît û dê bira CO2 dê zêde bîtin. Û ya dîmekî gelê xutabên ya gotî aya em çil pila germiyê bikeyn ladan dê berev CO2 veçît da bira CO2 zêde bît. Me got di pila germiyê de di guherînê wê de divêt em her du arastê di hewkêşa hevsengkirî diyar bikeyn ke aya kîj arase germî mije kîj germî dere. Me wizeya hê di nav berhemî de. Eger wize di nav berhemî de bît gelê xutabiyan ramana wê ew e arastê rasta wane dîbîte germî der û yê pêça wane dîbîte germî mij. Ew arastê çîte CO2 gelê xutabiyan dibîte çi kirdar? Kirdara germî der. Û germî der me got anku sarkirin. Û sarkirin anku nizimkirina pila germiyê. Gelê xutabiyan divêt em bên pila germiya evê karlêkê kêm bikeyn anku em bên sarkirinê bo çêkeyn dê ladana hevsengiyê berev layê berhemî ve çît û bira CO2 dê zêde bîtin. Gelê qutabiyan, li vêrê jî me babetê karlêkên berev timambûnê ve yê hey. Karlêkên berev timambûnê ve çin Ew karlêke ne ev ê neçin çine barê hevsengê anku ew karlêke ne ew ê bi tenê bi aristekê rî den. Aya çi curên karlêka berev timambûnê veçin anku bi aristekê rî den û neçin çine barê hevsengiyê. Ya êkê jî gelê xutabiyan pêkhatina gazê. Pêkhatina gazê anku peydabûna gazan di karlêkên lêkhelweşanê eger ev karlêke di ahmanekê vekirî de rî bidetin. Gelê xutabiyan karlêkên lêkhelweşanê eger êkê ji berhematiyê tûyî gaz bît û di ahmanekê vekirî de bîtin Ev gaze dê ji nav berhema derkevîtin û berhem neçe careka tê bi zivrî di karlêkerî çêkete ve anku karlêka pêçewane me nabîtin, vî demî dê karlêk berev temambûnê ve çîtin. Û ya do jî gelê qutabiyan peydabûna madekî nîşto. Di hindek karlêkên guherînê de bi şêweyekê binçîneyî berhemekê netiwawe pêk dihêtin. Eger êkê berhema anku madekê ne tiwawe peyda bû anku nîşto peyda bû, ev nîştoye dê ji karlêkê cida bîtin û û berhemhatî neçê careka dî bi zivrî karlêkerî çêkete ve anku me karlêka pêçewane nabît û karlêka me dê berev temambûnê ve çîtin. Û ya siyê gelê qutabiyan, peydabûna berhemekê lawaz a yonê yo. Anku eger karlêkekê de karlêkerê pêz bin berhem dê lawaz bin. Eger berhem ti lawaz bin, berhem neçê careka dî hevrikiya karlêkerî biketin û bi zivrî te ve bîte karlêker, di wî demî karlêk berev timambûnê veçîtin. Anku di karlêkên hewkêşbûnê de eger bi berhem bi şêweyekê lawaz biayon rêt, karlêk dê berev timambûnê ve çîtin. Gelê qutabiyan, vir jî me babetê karê ayîna hevbeşê hey. Ku ayîna hevbeş yekî ji babetên here giring in di bendê heftê de. Ayûna hevbeş, bijîtin têkirina ayûnekê hevbeş e di navbera du tuawa de tê de bibîte egerê nîştinê yan kêmbûna ayûnênê. Ku karê ayûnê hevbeş jî dihête encamdan li dîv binemayê Loşatliyê. Û karîgeriya ayûnê hevbeş gelê xutabiyan ku em vêrê dabeş kêne ser du xala ya êkê dibijîtin kêmkirina ayûnêna elektrolîtên lawazên wek tirşê lawaz yan tiftê lawaz û du Kêmbûna heliyana xwên kêm heliyayî ango dibîte egerê peydabûn yan zêdebûna niştina xwên kêm heliyayî. Gelê qutabiyan, eger em bên virê du nimûne were bigirîn ser karê ayûna hevbeş. Nimûnayekî de eger em bên gelê qutabiyan, em tirşekê lawaz têkel kên gel xêyekî û bi me ayûnekê hevbeş. Peyda ketin. Aya li virê karê aynê ha beş dê çi bîtin? Guh xwe bidenê gelê qutabiyan. Demê em tên. Tirşê sirke digel sirkatê sodyum têkerkên gêrawên wana de di me ayonekê haw beş peyda bît ku ew jî ayonê sirkat e. Demê em van her du gêrawa têkerkên gelê qutabiyan, xestiya van her du ayonan dê çite digelêk dê xestiya wa zêde bîtin. Û li dîv binemayê lo şedlê heker layekî karlêkê em xestiyê zêde kên ladan dê bo layê dîtir çêt anku her du karlêkêt me dê pêçewane zivirin. Li vî demî gelî xutabî heker em bisekîne hawkêşa tirşê lawaz. Berhem careka dî dê zivirî bîte karlêker anku ayon careka dî dê êkgirtinê ken û dê tirşê ne ayon ra û avê bo me pêkînin. Anku li vêrê em dê şên bêjîn dê ayonêna. Tirşê lawaz dê kêm bîtin yan jî hin ramaneka dîtir jî me heye gelê qutabiyan em şên bêjîn xestî yan tirşê neayonraw dê zêde bîtin. Ev e sebaret tirşê lawaz. Xala duê gelê qutabiyan. Xêyame jî aynê wî hawbeş demê çêbûy, ev xesiya vî aynê hawbeş zêde bûy dê ladanayê beref layê çepê ve çîtin. Anku ew xêya heliyayê careka dî dêyêtin xêya neheliyayê pêk ênî teve. Anku li vêrê em şên bêjîn dê heliyana xwêy dê. Kêm bîtin, belê beramberê heliyanê me çi hey me nîştina hey. Eger heliyan kêm bîtin li wî demî gelê qutabiyan dê nîştin ya xwey dê Zêde bîtin. Û xala siyê çiye gelê qutabiyan? Demê karlêkê me her du pêçewan nedizivirin, xestiya ayonê haydronyum dê kêm bîtin. Eger xestiya ayonê haydronyum kêm bît gelê qutabiyan, li wî demî pH dê zêde bîtin. Boçî? Çimkî pH'ê peywendiyeka pêçewane digel xestiya ayonê haydronyum ya hey. Çend xestiya ayonê haydronyum kêm bît beramberî wê pH dê zêde bîtin. Ev e gelê qutabiyan eger gêrawê me ayonê habeş tirşekê lawaz digel xêyekî bîtin. Gelê qutabiyan, eger em bên nimûna du werbigirîn, ew jî eger em bên gêrawekê tiftê lawaz têke dikin gel gêrawekê xêyekî. Li vê jî gelê qutabiyan di me ayûnekê hevbeş navbera her duka de peyda bît ew jî ayûnê amonyum e navbera van her du gêrawên tiftê lawaz û xêy de. Dem em van her du gêrawe têke bikin ev ayûna hevbeş diçite digelîk xestiya wî dê zêde bît. Li dîv binemayê lo şedlê heke layekê kar lêkê xestî zêde bû dê ladan Beref layê dîtir veçît. Anku dê her du karlêkê me gelê qutabiyan dê pêçewane zevirin. Anku careka dî ayonên berhem yên tiftê lawaz dê êgirtinê ken û dê me tiftê ne ayon ra û avê pêkênîtin. Anku em şên bêjîn ayonêna Tiftê lawaz dê kêm bîtin û em şên jî bêjin gelê qutabiyan xestî yan em şên bêjîn tirşê neayonraw Dê zêde bîtin. Ev e sebaret tiftê lawaz. Û hem car dê careka dî ayonên berhemhatî yê heliyana xêy careka dî ev ayonê berhemhatî dê ê girtinê kin û dumexî çêkete ve anku em şên bêjîn heliyana xêy dê Kêm bîtin. Baş e, heger heliyan kêm bû ya beramberî wê gelê xwe me nîştina hey. Heger helandin kêm bû anku dê nîştin ya xwey dê Zêde bîtin. Û ya siyê gelê xutabiyan. Eger berhem careka di êgirtinê bikene ve û karlêkerî çêken anku di xestiya berhema kêm bîtin. Li virê gelê xutabiyan xestiya ayonê haydroksîd jî dê kêm bît. Eger xestiya ayonê haydroksîd me got dê kêm bît. Û li vêrê gelê qutabiyan pH'ê peywendiyeke rastewane digel xesiya ayonê haydroksîtiyê heye. Eger xesiya ayonê haydroksît kêm bît dê pH jî kêm bît anku di vê nimûna tirşê tiftê lawaz digel xê gelê qutabiyan dê pH'a vî gêraweyê jî dê kêm bîtin. Gelê qutabiyan vêrê jematî ne dîmayka wana xwe ya evrike heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bîtin.